Ue, tahe bapak i, tokon sedalak ma di mate partogelan. Huboto be na songon dia on. Uang sekolah ni anakkon niba pe na habis. Huboto be na songon dia on. Idia do naeng umak ni si Butet on. Nga piga ari iba ndang martogel. Onom ma ni, tu hea be iba. Muda kota togel. O, Mak Tet. Mak Tet. Inang, inang, inang. Ai ise na manggorai au. Bah, ai sadia do bapak ni Butet si mate mauk. Ai sadia do ho. Ua bereng jo anakkon mangan so mangan nama. Ai aha do ninna umak ni Butet. Jadi koko mate mauk. Bah, dok ko songon i. Bah, na rimpu ho dok sa pikiranku tusi he. Bah, i ma hepeng me, sala sama si togel. Tuntuk naeng tu putokku ndang martogel tolu ari. Ah, di musuh apa ko? Wah, uang sikola ni anakkonku ndang adong dibayar ho. Uang jabu pe ndang adong dibayar ho. Idia do otak-otakmu. Bah, aha do maksudmu umak ni Butet, dok ko songon i tu au. Ai aha maksudmu? Na rimpu ho naeng aha au? Ah, gasa, gasa, sabi, maupot sadakko. Mulai sonari, so tung dijege ho be jabu. Na mang aha, so tung masuk ho tu jabu, na mang aha da. So tung mangan ho jabu. Lot mate ho maupot sada. Mulai on, sirang hita, sirang. Si mauk ma songon ho ina-ina. Si unang tubu ina-ina songon ho. Mulai sonari, molo ndang hona togel au, so tung dijalo ho au. Bereng ma. Mauk. Sabar ni pimi, mauk ma ho ina-ina songon ho.